Ag subsubliti kang runaan adamag. Arestado ti may sa barangay secretary kanti asawa na a high value drug individual iti listaan ti pulisya. Kalpasan ang isengka ti search warrant iti balayda ijay San Juan, Bugoy, Cagayan. Dagiti suspect kada alias Ruth, 54 anyos. Barangay secretary kanni alias Oyo, 58 anyos. Nakumpiskar iti uneg ti balayda ti 13 a heat-sealed transparent plastic sachet naglawn iti maatap a shabu ngagdagsen iti 57 grams nga agatad iti nasaruk 455,000 pesos. Naalapay dagiti pulis ti maysa a notebook nakalistaan dagiti transaksyon ti Agassawa. Nabayag a binabantayan dagiti otoridad ti aktibidad ti Agassawa gapu iti panakailako ti iligal a droga iti nasao a lugar. Sumangot Agassawa iti reklamo apan naglapsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.